bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Sanmdi le 22 Zilyet. Nou demare deswit avek bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, en dife in pran lo en morso later Land Bank Anse François, Pointe Larue, ozordi apremidi. Minister Lagrikiltir in vizit fasilite stokaz kot pour met manze zannimo ki STC pe enporte. En delegasyon sorti kot de lenstitisyon vokasyonnel Lasin in fer en vizit avek Minister Ledikasyon pour kontinyen diskisyon lo sa nouvo lekol TVET. Bann ganyan en konpetisyon akademik lo soutenabilite ki lorganizasyon Trust for Sustainable Living in organize, in ganny rekonpanse. Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC, in zwenn ansanm avek bann ansenyan ek paran lakres Mont Fleuri pour anbeli lanvironnman sa lekol. E nou pas lo bann detay. Bann zofisye Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz in bezwen ganny deplwaye ozordi apremidi pour tenny en dife brousay Anse François, Pointe Larue. Dapre lenformasyon, sa dife in pran lo en morso later Land Bank e se en zabitan sa distrik ki'n kontakte lotorite konsernen letan in vwar gro lafimen. Sete en pe letan apre 2 zer ki bann zabitan Anse François, Pointe Larue, ti vwar e santi loder lafimen ki ti pe sorti deryer brousay pa lwen avek kot zot reste. Zimaz ki'n ganny filmen i montre ki menm si ti napa gro laflanm, sa dife ti ase serye vi ki ti'n konmans propaze. Chiraline Bistoquet i parmi bann zabitan sa landrwa ki'n war ler sa dife ti pe pran. Vin get sa. Dan bann 2 zer edmi koumsa, mon tann dimoun pe dir annan dife la anba. So, dan pe desann pour mwan al gete. Dan pe vire pour mwan mont kot mwan, prezan mon war en lafimen dan lapay. Prezan mon dir, ti annan de madanm, mon dir, be annan dife la anler, nou tou nou'n taye, nou'n monte. Nou'n pas dan lapay pour nou vin gete. Dan bann 2 zer 45 koumsa, wi, nou debout en pti git letan, nou call gard. Gard in pas mwan avek stasyon, mon eksplik zot pour dir annan dife pe pran la, met lavi lo zot, degaze. Apre, nou'n esper ankor en pe letan, dan bann 3 zer edmi ankor, nou recall ankor. Apre, en pe letan apre, nou war fire brigade in arive. Mwan, mon en pe per akoz i annan flat la anba, si bann pa ti vin atan, mon konnen pour dir, akoz kot mwan mon'n vini, ler mon'n vini, kot sa dife ti ete, avek kot in arive la, garanti ti pou ariv kot flat anba. So, mon reste dan flat, mon en pe per, mon panik, mon kontan bann in vini, in arive atan tenny dife. Ler nou lekip ti'n ariv dan sa landrwa, Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz ti'n fini met sa dife anba kontrol. Nou'n ganny en call dife anviron dan 2 zer 50 apremidi, konmkwa ki annan en dife lapay Anse François, dan Land Bank, ki apel Ex-Melon. E nou'n deplway de masin, nou water bowser avek en fire tender, pour nou kapab tenny sa dife. Ti annan 10 zonm ki vin etenn sa dife. E deswit, once nou'n ariv lo scene, manrmay in servi delo pour kapab tenny dife, e nou'n servi, nou'n ganny delo lo kote fire hydrant. So, bann firefighters in debout fer bann balizaz, tenny dife tou lotour, met li anba kontrol. Me pour le moman, nou pa ankor konnen kwa ki'n koz sa dife, nou ankor pe rod lenformasyon. E once nou ganny lenformasyon, nou kapab donn plis keksoz lo la, kwa ki'n koz dife pour arive. Swivan konsern ki serten fermye in annan lo stokaz e retar dan lenportasyon manze zannimo, Departman Lagrikiltir in anonse ki zot in annan a zot dispozisyon de fasilite stokaz ki zot in gannyen apre negosyasyon avek Minister Lapes. Sekreter Prensipal pour Lagrikiltir, Kevin Nancy, i dir malgre serten difikilte ki zot in rankontre, sa departman e bann enportater e prodikter manze zannimo pe travay ansanm pour adres sa bann konsern. Parey nou fer, si mon annan en landrwa pe supply mwan, parey Ferox. I fer 2 an ki St Ville des Aubin i dan prodiksyon elevaz zannimo tel ki kabri ek koson. Laferm Msye des Aubin e son partner dan biznes i trouve Anse La Mouche obor lekol lagrikiltir. Msye des Aubin i dir malgre serten difikilte, i pa pe fer fas avek mankman manze zannimo. Ler sa lefe ti pe vini, ki ti pour al tir subsidies, tou fermye in desann aste manze an plis. Nou'n stoke, akoz nou pa konnen ki pe al arive ankor dan 1 semenn, 2 semenn. Mwan osi mon'n desann, mon'n aste manze an plis. Konpran? Akoz si mon pa al aste, i pou napa, apre mon pou konnen, mon'n ale, mon'n aste en buffer stock, mon'n met la. Be selman lakonpannyen i still ankor pe fer vini manze, LFL manze ankor annan, mon fek aste manze avantyer, manze annan, napa okenn konplent ki pa pe vini. So, i ankor stab. Pou servi mwan petet apepre 50 bal manze par mwan. Lo mon kote, mon pe swete ki sa tranzisyon, ler i arive kot gouvernman, STC pe antre dan manze zannimo, zis mon pe swete ki si ler li i konmans vann manze, Swa son pri pli ba, swa son pri pli o, nou pa ankor konnen. E i knock out sa de lezot supplier ki prezan apre i reste soutenab. I pa vin en shortage kot ozordi i annan, demen i napa, i dir nou container pa vini, akoz si i pe dir i pe fer plis konpetisyon. Se mye byen fer sir ki i pa zet nou lendistri fermye ater. Sekreter prensipal pour Lagrikiltir, Kevin Nancy, i dir malgre serten difikilte ki zot in rankontre, sa departman e bann enportater e prodikter manze zannimo pe travay ansanm pour adres sa bann konsern. Manze zannimo i oke, e mon konnen ki i kapab annan sa pti mank, e sa i arive, e nou ganny toultan sa bann supplier ki travay ansanm. Annan serten fermye ki fer serten konplent, e nou annan nou sistenm kominikasyon ki nou koz ek zot, e nou dir zot sitiasyon, e nou advise zot ki mannyer zot kapab ganny manze zannimo from enn ant sa trwa lakonpannyen. Nou pe swiv lager Ikrenn avek Larisi, nou war bann pri legren, sirtou mai, dible, etsetera, pe ogmante. Me i annan bann pei kot in deza konmans fer monte bann pri. Eski zot pe mazinen ki sa pou kapab afekte en pe prodiksyon manze zannimo dan pei? Nou, dan Departman Lagrikiltir, nou pe get sa sitiasyon tre pres, tre pres, akoz parey nou tande lo televizyon, i dir ki pou annan en lenpak lo bann lezot pei, sirtou bann pei Lafrik. Nou pe swiv sa sitiasyon parey nou'n dir. E nou, sa manze zannimo ki nou pe fer antre la, nou pe fer li antre dan en fason ki i kouver lakantite ki nou fer antre e nou ava ganny minimum lenpak. Subsidy, nou'n asize, nou'n kalkil li byen, e finalman nou bezwen redwir li, e vwala ki pe ganny redwir by faz. E sa i fer ki gouvernman, atraver STC, nou pe fer antre manze zannimo pour ki fermye kapab ganny en pri pli meyer marse. Msye Nancy e son delegasyon ti al fer vizit kot fasilite stokaz pour manze zannimo. Vizit ozordi dan sa warehouse, se pour montre ki nou annan en warehouse ki'n pare pour resevwar manze zannimo. E i annan bann travay ki nou pe fer lo la, i annan bann travay, par egzanp, met extractor fan, e ki tousala i an ord. E ler manze zannimo i antre dan bann milye semenn Out, e ka lafen Out, nou pou annan en warehouse ki'n fini pare, ki manze zannimo pou antre ladan. E la nou pe debout dan sa premye konpartman sa warehouse. E menm i annan en bout lot kote tou, ki nou pou fer manze zannimo antre ladan. E an tou i tonm apepre 850 met kare, ki pou sifizaman pour kapab store nou bann manze zannimo ler i antre. E menm akoz ki lagrikiltir ki pou vann manze zannimo, nou menm annan bann provizyon pour annan lofis e tou sa, pour fer li pare e pour fasilit sa prose. Departman i dir fasilite stokaz pour met manze zannimo ki pe ganny enporte in vin apre negosyasyon ki'n fer avek Minister Lapes. Reprezantan SFA, Derrick Monty, i donn plis detay lo sa negosyasyon. SFA, konm dabitid, nou kontan siport en pe dan tou domenn kot nou kapab. E lot kote minister osi, nou minis prensipalman in anmenn en pe dan sa direksyon, bokou negosyasyon avek minis, Mister Joubert, Mister Ferrari, Mister Joubert. Sa proze ki la, warehouse aktyelman ti'n fini commit pandan plis ki 3 mwan pase, ti'n fini commit, bann vizit inisyal ti fer par PS li menm, pour nou ti agree lo lespas, agree ventilasyon, tanperatir ki pou ideal pour zot, plasman pour lavant. Sa ti'n fini diskite, ti'n fini ganny fer. E la dorenavan, finalman, zot consignment i on the way. STC menm ti vin vizit nou, i fer konpran zot bann constraint tou annan, pa constraint, me vreman bann spesifikasyon ki nou'n pran konsiderasyon. E avek SIAC, zot bann enzenyer in vin lo site, e ankor dan prosen 2 semenn la, ou pou war fasad in fini sanze pour accommodate li, fer sir pour dir manze dan en leta vreman konvenab e osi pour kapab deservi lademann. Premye stok manze zannimo ki STC, an kolaborasyon avek Departman Lagrikiltir, pe enporte, i ekspekte antre dan pei an Out. Fason pour kontinyen devlop kapasite bann ansenyan e asiste bann progranm laprantisaz pour sa nouvo lekol TVET, ti de pwen ki'n fer sorti dan en rankont resaman. Sa ti pandan rankont ki en delegasyon sorti dan Lenstiti Vokasyonnel Lasin in fer avek detrwa zofisye kot Minister Ledikasyon. Sa avek bi kontinyen diskisyon lo MOU ki ti sinyen ant le de pei. An Desanm lannen pase, Minister Ledikasyon ti siny en MOU avek China Africa TVET Alliance. Sa sete pour ede avek en sant TVET ki ekspekte vin operasyonnel an Zanvye lannen prosenn. E resaman, en delegasyon sorti kot de lenstiti Lasin ki pe ede avek sa proze in zwenn avek bann zofisye kot Minister Ledikasyon. Sa pour kontinyen diskisyon lo sa kolaborasyon. I en moman letan ki China TVET Alliance pe diskit ek Minister Ledikasyon pour regarde ki mannyer pour devlop kapasite nou bann teachers, ki mannyer osi pour devlop curriculum pour asiste nou, e apre osi ki mannyer pour asiste leadership nou nouvo lekol, e pour zot vwar osi ki staz nou'n arive avek transformasyon Ile Perseverance dan sa National Technical School, pour nou kapab esanz lide, esanz ekspertiz, de fason ki nou ava pare Zanvye 2024 pour nou ouver laport pour nou bann etidyan. Nou ki nou pou fer, ler nou pou devlop sa nouvo progranm ansanm avek led Chinese, nou pou zis met sa eleman teknolozi ladan. Apre nou pou fer sir ki sa bann progranm i annan en kontinyasyon, en progresyon, ki ler etidyan i fini enn, zot kapab al dan lendistri, zot pran lakonpetans, me osi enportan, zot kapab mont o nivo advanced certificate oubyen diploma dan bann sant profesyonnel. Msye Alcindor in osi abord size lo ki pou arive avek bann etidyan lekol segonder Ile Perseverance. Bann zanfan, nou pe transfer zot dan bann lekol ki pre obor, par egzanp Belonie, par egzanp La Rivière Anglaise, par egzanp Mont Fleuri. E nou pe fer sir ki i annan bis, i annan bann fasilite furnitures, i annan ase teachers pour zot. E sa i pa en difikilte, parski nou'n fini fer bann evalyasyon, assessment neseser, e nou pe kontinyen fer bann diskisyon avek paran, avek bann lekol pour fer zot konnen ki sa transformasyon pa pou afekte deplasman bann zanfan. E byensir, nou pou annan diskisyon avek bann lezot stakeholders, par egzanp SPTC, pour fer sir pour transport zot. Me nou pa oule disrupt zot progranm, parey bann zanfan ki pou dan S5 next year, Ile Perseverance, ki pe fer IGCSE, zot pou reste laba menm. Akoz nou pa le enteronp zot IGCSE program. I deza annan ansenyan laba ki pe fer formasyon e i ekspekte annan ankor ki pe ale an Septanm. Me eski i annan ase ansenyan pour met dan sa nouvo lekol? Nou annan wit teachers ki nou pe train, zot pe fini next week. Apre nou annan ankor en lot wit ankor ki nou pe al train. I deza osi annan teachers Ile Perseverance, dan lezot lekol i annan. Bann dimoun an deor, si oule zot pe met laliny, zot anvi vin teach kot sa lekol, kanmenm pa plen tan, me o kour term, part-time teaching, nou deza annan. Me an menm tan osi, sekter prive i la, lendistri i la osi pour ede. Teachers, ler nou pou fer sa readjustment, nou pou anvoy bann zanfan dan bann diferan lekol ki mon'n nonmen, nou pou war ki nou pou dan en pli bon pozisyon pour kapab servi nou bann teachers. Akoz parfwa vre nou dir napa ase teachers, me i pa vre napa. I kestyon management, ki mannyer ou rationalize the use of human resource. Sa delegasyon ti apre fer en vizit kot lekol segonder Ile Perseverance pour vwar en pti pe landrwa, sirtou kot zot ekspekte konstri bann lasal spesyalize dan plizyer domenn laprantisaz, tel konman sarpantye, mason, lamarin, mekanisyen e lezot. E atraver sa vizit ki delegasyon China Africa TVET Alliance in fer yer kot lekol segonder Ile Perseverance, zot in kapab idantifye plizyer pwen ki Minister Ledikasyon i sipoze travay lo la avan ki sa lekol i ouver. Lenfrastriktir e relasyon ant ledikasyon ek bann landrwa travay i parmi bann size ki Minister Ledikasyon in dir i pou met lanfaz lo la. Diskisyon aprofondi lo sa size sant TVET ti fer kot Lakademi Tourizm bomaten. La, bann zofisye delegasyon China Africa TVET Alliance ti osi zwenn avek bann zofisye responsab Lakademi Tourizm e Lenstiti pour Teknolozi pour etabli sa lyen pour devlop bann etidyan. Parmi bann size ki'n diskite, i lenfrastriktir an term bann fasilite ki neseser kot sa lekol e relasyon ant ledikasyon e landrwa travay pour etabli standar. Non, sa ki nou dir occupational standards, savedir diferan lokipasyon ki Sesel pou bezwen dan lavenir. Parey zot in tonm dakor ek nou ki tourizm, lagrikiltir, sekter lapes, sekter finansman, health, i enportan. E an term sosyal, psikososyal, savedir character building, pour fer sir nou bann etidyan zot annan sa disiplin. Be tousala i annan bann standar ki al avek, pour fer sir ki nou konble sa pon ki egziste ant lekol avek lendistri. Lo kote sa delegasyon, zot in donn zot langazman pour ede dan sa proze atraver fourni lekspertiz dan plizyer domenn. They've seen that it's actually a very nice skill right now, but it still have some room to improve from a general education school to a technical school. So they've given some advice on how to build the new workshops, and they are willing to provide help to the new workshops building. Sa rankont i form parti vizit 2 zour ki sa delegasyon China Africa TVET Alliance in fer isi Sesel. Ki mannyer bann zenn i kapab ganny pli byen siporte pour fer byen dan bann louvraz ki prezerv e protez lanvironnman? Sa i tenm en konpetisyon enternasyonal ki plizyer etidyan sorti dan diferan lekol nivo primer e segonder atraver pei in partisip ladan. Bann kategori in konpri konpozisyon ekri, video e deba. E zisteman, bann ganyan diferan kategori isi in ganny rekonpanse pandan en seremoni yer. Se avek bi promouvwar soutenabilite dan lekol ki lorganizasyon enternasyonal The Trust for Sustainable Living, TSL, ti organiz sa konpetisyon soutenabilite. Sa konpetisyon ti fer an Novanm 2022 e Zen 2023 e ti atir partisipasyon plizyer etidyan sorti dan diferan lekol nivo primer e segonder atraver pei ki ti pe fer konpetisyon avek lezot etidyan dan plizyer pei. Se Departman Servis Ledikasyon ki'n travay avek bann etidyan isi pour ki zot kapab vin avek meyer performans. Zofisye Ledikasyon Senior, Lindina Essack, i dir ki tenm ki'n swazir pour sa lannen i "How can young people be better supported to thrive in green jobs?" Setadir, ki mannyer bann zenn i kapab ganny pli byen siporte pour fer byen dan bann louvraz ki prezerv e protez lanvironnman. Zanfan i vin kot nou akoz nou pa le bann hiccups. Savedir zot la kot nou e nou osi nou asiste zot kot ESD section, nou ed zot pour zot prepar zot en pti gin, annan sa konfidans. Apre nou anmenn enn de bann zofisye ki travay lo sa laspe green jobs, akoz sa lannen ti lo green jobs, anmenn zot pour zot war Sesel ki sitiasyon. So zot kapab donn legzanp Sesel. E sa bann dimoun ti la avek nou, nou'n prepar zot, e ler zot in pare sa zour zot fer li live. E la zot ganny sans, sirtou segonder, zot ganny sans fer bann counter arguments avek kanmarad. Parmi bann etidyan ki'n partisip dan sa konpetisyon, i annan ki'n perform eksepsyonnelman byen lo nivo enternasyonal. Pour bann etidyan primer ki'n fer byen pour lannen 2022 e 2023, i Hamsani Sentil ki ti en finalis lannen 2022 dan kategori konpozisyon ekri e menm sorti senkyenm parmi 1215 lezot etidyan. Pour sa lannen 2023, Hamsani ti osi ganny pri pour Judges Group Commendations lo nivo primer. Ti osi annan Andrea Visvanathan ki'n ganny pri pli prestizye apre ki'n sorti dan premye pozisyon pour konpetisyon video pour lannen 2022. Toulede etidyan i sorti lekol International School. I feel pretty good, and also I'm happy because I think someone should do something about all the problems in the environment. It was a pleasure for me to do it. It was really fun when I, like, working with everyone, and it was a pleasure. Lo kote segonder, etidyan ki'n perform pli byen pour lannen 2023 i Ziraila Pereira, etidyan SALS ki ti pe reprezant lekol Anse Royale, ti resevwar pri pour Judges Individual Commendation. E Selvesh Senthil, etidyan International School, ki'n resevwar pri pour meyer performans dan kategori deba. So I heard about this competition last year, and I was very fond of participating in it. After writing the essay, I was looking forward to participating in the debate, and it was really fun. I enjoyed a lot. More than that, I learned a lot of things. And more to it, I would like to thank, I'll give a huge thank you to everyone who helped me, my parents, Mrs. Lindina, Mrs. Ansel from our school, and everyone. Sa konpetisyon, The Trust for Sustainable Living, i fer tou le lannen e san dout bann etidyan in fini konmans prepar zot pour prosenn edisyon. Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC, in zwenn avek bann ansenyan ek paran lekol La Crèche Mont Fleuri pour netway e anbeli lanvironnman sa lekol. Osi prezan pour donn en koudmen ti en group zenn sorti kot Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz, e sa aktivite i form parti en nouvo linisyativ ki SNYC pe entrodwir apele Youth Brigades. En progranm avek bi ankouraz bann zenn pour fer plis travay volonter dan lakominote. Grat e tir lapentir lo bann feray otour sa lekol, transform palet dan ban pour zanfan asiz lo la, penn e dekor miray, ti parmi diferan travay ki sa group volonter ti pe fer kot lekol Lakres Mont Fleuri bomaten. Sa aktivite netwayaz ek lanbelisman sa lekol i form parti en nouvo progranm ki Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC, pou lanse byento, apele Youth Brigades. Sa proze i pou en keksoz nasyonal. I pou, ou kapab en plonber, en sarpantye, en mason, ou kapab fer ou prop klib. Nou la pour nou ed bann zenn, konman program officer, nou nepli fer aktivite, nou fer progranm pour nou kapab ed zot pour kree zot prop klib lentere. E once nou war pour dir zot klib lentere in settle, nou pou les zot ale dousman, dousman e pran kontrol zot klib zot menm. Apard ki sa group zenn ek bann travayer SNYC, ti osi annan ansenyan ek paran lekol Lakres Mont Fleuri ki ti pe ede netway e anbeli lanvironnman sa lekol. Fer li pli elegan pour lizye, osi pli pleasant pour bann zanfan ki pe vini, right? E letan ou annan bann aktivite koumsa, letan ou zanfan i vin lekol Lendi, ou konpran? Letan ou pe met li kot lekol, ou annan en sense of pride, konmsi en serten lafyerte ki pou dir ou'n donn lanmen ou osi pour fer ou, pour anbeli sa lanvironnman kot ou zanfan i ete. Pour mwan, i en loportinite pour mwan socialize avek bann teachers, dan pas en laspe toultan kot mon pe zis vin pran mon zanfan. La i en pe pli casual. I, ou ganny sans, bon, nek a teacher, a dimoun ki pe, ou ganny li konpran li en pe pli byen pour mon zanfan osi. Mon war i pli fasil pour kominike pli tar. Lo kote zesyon Lakres Mont Fleuri, ansenyan ansarz sa lekol, Judy Josias, i dir ki sa netwayaz i anliny avek travay ki sa lekol pe fer pour asire ki lanvironnman lekol i enn ki an sekirite pour bann zanfan. I annan bann landrwa kot nou pou met osi bann initial, parey bann let alfabet, bann nimero, kot sa i ed zanfan en pti pe dan zot ledikasyon, dan zot pre-learning ki nou fer dan Lakres. So nou pe anbeli en pti pe kot zot ansanm dan sa learning environment, i vin osi en lanvironnman ki child friendly. Savedir Lendi letan manrmay pou antre lekol, zot pou war en lot lanvironnman lekol. En nouvo souf, byensir, e nou konnen zot pou byen kontan. Akoz parey ou vwar lo nou playground, nou annan en pti pe bann zouzou nouvo ki menm pa ti ankor monte. Nou ti'n kasyet zot, e pou en sirpriz pour zot ler zot retournen Lendi, pou vwar ki nou'n remet zot playground zoli. Sa proze pour netway e anbeli Lakres Mont Fleuri ti konmanse pli boner sa mwan. Nou kontinyen avek bilten. Bann zanfan ki pou partisip dan prosen spektak Twinkle Twinkle Little Star in konmans prepare pour spektak ki pou fer le 19 ek le 20 Out sa lannen. Konpare avek bann lannen avan, sa fwa si pou annan 18 zanfan aze 5 a 9 an ki pou partisip dan sa spektak. Nou lekip zisteman ti zwenn sa group zanfan akonpannyen par zot paran dan enn zot sesyon lantrennman bomaten. Sa i serten sanson ki sa 18 zanfan pou sante pandan spektak Twinkle Twinkle Little Stars mwan prosenn. Jacob Ismael i enn parmi sa 18 zanfan ki pou pe sante pandan sa spektak. Aze selman 9 an, Jacob in fini swazir stil lanmizik ki i kontan, e sa se bann sanson gospel. Mon sanson i Pilye mon lavi, akoz pilye mon lavi i montre tou dimoun Bondye i vivan, akoz lavi pa nanryen pour li. Apre mon pe prepar mwan pour mon sanson, akoz sa i en big chance pour mwan montre tou dimoun mon talan. Osi prezan kot sa sesyon practice ti paran sa bann zanfan. Manman Jacob, Julia Ismael, i dir ki Jacob in toultan enterese dan lanmizik. Premyerman, Jacob i en zanfan ki kontan Bondye. Tou son keksoz i met Bondye ladan. E in toultan sant sanson kretyen, Christian song. E actually, i menm konpoze tou. So, kantite sanson ki li'n konpoze li menm, lo Zezi, lo Bondye, i en marmay ki i sa i dan li. I napa nanryen ki mon'n enplimante or ki mon'n fors li pour dir li fer. So, i senpleman, i li li menm. Konpare avek bann edisyon ki'n fer dan lepase, sa fwa si pou annan 18 zanfan dan plas 15. Sa avek bi donn plis zanfan loportinite pour partisipe. Ler COVID in vini, annan marmay in la, konmsi prezan, in fact, menm pour odisyon, nou annan nou 150 marmay apepre. Prezan mon dir, be oke, olye met sa usual 15, azout ankor trwa, nou a fer trwa group sis olye trwa group senk. Normalman, laz i 5 a 9 an. Me selman, mon dir, be oke, dan sak Twinkle, met at least en marmay ki'n ganny 10 an, akoz konnen i pa pou ganny zanmen sans ankor. Nou preske pare. Mon kapab dir nou pare, selman zis bann pti poli fer eklate. Parey zot in war bomaten. E sa ki enteresan la, ler mon get from premye odisyon ziska la ozordi, e marmay ti telman kanmi, pa ti pe koze. La ozordi, tou marmay i devin sante nou a kabra. Me sa i en bon siny, savedir zot in pare. Pandan sa spektak, bann zanfan pou sant swa en sanson Angle oubyen Kreol. Mwan, mon sanson i apel Fizi Zouzou, akoz mon anvi gete si tou dimoun pou kontan, akoz i bon pour mon lavi, akoz mon kontan sa sanson. The name of my song is A Million Dreams, and why I chose that song is because songs, when I sing songs, slow songs and calm songs goes more with me. Mon pe al sant The Climb, mon'n swazir sa sanson akoz sa madanm ki'n sante i annan talan. Epi letan i ti ankor pti, i ti anvi sant en sanson. Dir mwan ki sanson ou pe al sante? Dance Monkey. Akoz ou'n swazir sa sanson? Akoz mon manman in dir mwan sante. Be in pran ou en ta letan pour aprann sa sanson? Wi. Kantite letan? 5 minit. 5 minit, 5 minit, en pti git letan, a. Non, en pti git letan. Spektak Twinkle Twinkle Little Stars pou fer pandan wikenn le 19 ek le 20 Out, kot ICCS apartir 4 er apremidi. Minister Zafer Etranzer ek Tourizm in ozordi lans zot premye levennman Mahé Rendez-vous. Sa levennman i enn ki annan plizyer aktivite pour atir bann etranze pour zot aprann plis lo kiltir Kreol. Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherine Francis, i dir ki sa aktivite pou kontinyen pandan lannen. Prezan pour sa premye edisyon Mahé Rendez-vous ti Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Raligonne, O Komiser Sri Lanka pour Sesel, Srimal Wickramasinghe, parmi lezot envite. Sa levennman Rendez-vous li menm, i pa nouvo pour Departman Tourizm, me i premye ki fer lo Mahé. Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherine Francis, i dir ki sa aktivite pe servi konman en platform pour bann viziter Seselwa enterakte ansanm. Ozordi, parey zot in kapab war, nou pa pe focus zis lo kiltir, zis bann artizan, zis lo manze lokal, me nou pe focus lo wellness osi tou. Rezon pour sa, se ki nou konnen nou annan pa mal nou bann pti antreprener ki fer bann prodwi wellness. An zeneral, e wellness is quite vast, ler ou get son definisyon. So, nou annan pa mal antreprener, nou dir, why not osi donn zot sa loportinite pour zot showcase zot bann prodwi, e osi rezon ki nou konnen pour dir i annan pa mal bann bazar ki ganny fer lo Mahé, konpare ek La Digue ouswa Praslin. Mahé, i annan pa mal bann bazar ki ganny fer dan bann distrik, ki ganny fer, par egzanp, bazar Domenn, bazar ki ganny fer kot Takamaka. Alors, pour nou fer li ek en pti pe diferans osi tou, pour manm piblik ki partisipe osi, i a war en diferans pour li vin sa enn. E letan nou osi koz lo touris, eski i annan sa kantite piblisite, petet dan bann lotel, bann restoran kot en etranze pou antre, ki annan en tel aktivite parey atraver osi bann lazans vwayaz osi? Wi, kominikasyon in sorti pour al kot tou nou bann propriyete touristik e kot nou'n kapab, atraver tou bann mwayen ki nou annan pour nou reach viziter direkteman. Me selman vi ki i en nouvo levennman e i ankor en brand ki relativman nouvo, i pou pran letan pour etabli. E la ki nou'n fer nou premye levennman, ki ava annan bokou kominikasyon lo la, kot nou pou annan bokou, nou pou annan zimaz, nou pou kapab la pibliy li pli byen. E i en levennman ki nou anvi i kontinyen, i pa pou en levennman en zour i fini, i pou repetitif e ki i ava kapab evantyelman annan son plas dan bann kalandriye aktivite lo Mahé e ki i pou regilye osi, ki en dimoun i konnen tel letan dan lannen, ekspekte i pou annan enn sa levennman. Kantmenm i pa pou Victoria, i riske nou kapab sanz lokasyon, petet fer li dan sid ou fer li dan les, en landrwa en pe diferan, me selman nou pou gard sa randevou lo Mahé, en randevou lo Mahé detanzantan. Pour sa enn premye edisyon Mahé Randevou, lo Freedom Square ti plizyer stall avek diferan servis, manze e rafresisman kreol. Lo kote bann etranze, ti annan enn de zot ki ti'n vin vwar ki sa levennman i annan pour ofer. En fanmir sorti Lalmanny ti koz avek nou. We heard from a local and she invited us to come here and look around, what a nice scenery, and yeah, I hope we can see some more dancing and have something to eat. It's a nice place here, nice people, and we enjoy. Lo progranm ti en ladans moutya par group zanfan ki bann manm klib lospitalite Lafyerte Sesel sorti lekol primer Anse Boileau. En sesyon Zumba ti osi lo progranm. Yer, Minister Lazenes, Spor ek Lafanmir ti vin pour premye fwa devan Komite pour Lasirans Gouvernman dan Lasanble Nasyonal, COGA, kot zot ti reponn kestyon lo en seri lasirans ki zot in donn Lasanble depi 2021 ziska la. Parmi ti plizyer lasirans lo travay renovasyon e reparasyon mazer lo bann fasilite sportif dan bann distrik atraver pei, e osi plizyer proze o nivo nasyonal. Sa i konpri Stad Lanmitye Praslin, eskiz mwan, court Anse Boileau, swimming pool Praslin, proze pour rekouver e refer sirfas dan Palais des Sports, ansanm avek son fasilite shower ek twalet, proze court tenis, konpleks sportif Beau Vallon e bann ring pour court basketball Mont Fleuri. Court Anse Boileau ki ti'n sipoze demare premye kar 2023, e avek nou bidze ki nou'n limite avek NSC, nou'n deside nou'n bezwen revwar sa desizyon pour regard posibilite servi en diferan kalite flooring ki ti lo court Anse Boileau. Servi bann flooring ki demontab. Nou pe explore diferan lezot kalite lekipman travay ki modern e konman en proze pilot lo court Anse Boileau e pour regarde ki mannyer sa i marse e avek sa bidze ki ti pour en court, nou'n vwar nou kapab fer de court. So nou pe al aste bann court ki demontab e pour nou kapab vwar ki mannyer nou kapab fer sa pour Anse Boileau, regarde ki mannyer letan bann atlet in servi, pour nou kapab regarde si en posibilite avek mwayen ki nou annan. Lo Palais des Sports, pour refer twatir Palais des Sports, depi sa lasirans in donnen, nou'n fini fer. Nou'n fini fer sa travay, nou ti'n sipoze fer li lafen 2022. In ganny en pe retar avek sa kontrakter, me nou'n fini fer li premye kar sa lannen. Palais des Sports son twatir li menm, nou'n teste tou, i pa koule, i pa koule Palais des Sports, me selman lo Palais des Sports i annan ankor lezot faz proze. Sa se premye faz. Dezyenm faz, la i Van Sweet, i riske i ankor fwete. Dezyenm faz proze ki i pe kontinyen sa lannen. Lo swimming pool Praslin, nou ti'n donn lendikasyon ki i pou konplete boner, boner sa lannen. E kontrakter in vini, in nobou kapab fer serten travay. Lide ti pou ranplas sa laponp kot swimming pool net, me kontrakter in dir pa neseser ranplase sa laponp. Zot in fini, mon krwar in apepre en trwa, kat serten lekipman, mon krwar zot in fini fer trwa, i reste zis enn la ki zot pe kontinyen travay pour zot kapab fer li. Beau Vallon, li, i tyen en pe difikilte. Kabinet ti'n fini aprouve sa konsep. I en public-private partnership li, Beau Vallon. E partenarya ki ti pou annan in tap avek en pe blokaz konsernan ladministratif lo ownership sa later, landrwa kot ti pou ganny fer, ki ansanm avek, mon krwar, Labank MCB, avek Finans, avek lezot ti pe rezoud. E Beau Vallon Sports Club ki ti ownership sa proze, ki Beau Vallon Sports Club. i ava kapab bouze avek serten parti zot proze, e i pa ti dan bidze NSC li sa Beau Vallon pour gouvernman fer. Me nou, nou ti pe zis lease bann landrwa. Konsernan Stad Amitie Praslin, parey letan nou ti vin Lasanble, nou ti eksplike ki demars i angaz avek Minister Later, akoz sa plot later ki mannyer i ete lo diferan pti bout. Pour nou, i menm problenm ki nou gannyen lo La Digue. Nou bezwen fer li en sel plot later pour nou kapab donn Federasyon Foutbol sa lease agreement. E sa nou'n fini konmans demars avek Lands pour nou kapab fer sa travay. Akoz i annan en bout sa later ki mannyer i ete, i tonm, zot in lease li avek en biznes ki fer bann zafer lagrikiltir ki obor. So nou bezwen tir sa kare, rearanze, konmsi i annan en pe travay with regards to land pour nou fer, with regards to laplenn. Dormitwar li en lot zafer ki nou ti fer en vizit apepre 2, 3 mwan pase avek Onorab Woodcock, kot nou ti al war leta ki mannyer sa, kwa. Renovasyon laplenn Mont Fleuri pa ti dan bidze. Me selman nou'n met li dan bidze pour 2024, provided nou ganny funding. Donk pli gro defi ler nou vin lo kote lenfrastriktir ek maintenance, se kapasite entern, ok, e osi resours. An term resours, nou resours en pe limite avek kantite maintenance ki nou annan pour fer, apre osi bann nouvo lenfrastriktir, me selman zot konnen CIE i ed nou lo la. Me nou ki nou pe fer, par egzanp, nou'n fer en pti legzersis la, nou'n fer mid-year review, nou'n revwar en pti pe bann savings e nou'n negosye avek bann diferan direkter progranm pour kapab donn nou sa larzan si zot pa pou servi. Nou'n sey diskite, ti en prosesis ase difisil, akoz tou dimoun anvi kit zot larzan, me nou pe revwar pour nou kapab envestir dan maintenance, sirtou lo kote distrik, ok? Dezyenmman, parey Minis in dir la, lo kote kapasite, Miss Nibourette pe ed nou en kantite, me Miss Nibourette pa en teknisyen dan sa field. So, nou bezwen direkter proze, e nou'n fini al kot PSB, nou'n fer job evaluation, tou zafer. Sa semenn, nou'n ganny aprouvasyon, so nou a kapab ganny nou en direkter proze, en dimoun ki ava kapab oversee e donn nou en pe pli bon direksyon teknik dan sa area. E zisteman lo sa size, renovasyon Victoria Gymnasium, redevlopman konpleks sportif Roche Caiman, ki ti sipoze konmanse sa lannen an preparasyon pour CJSOI 2025, e konstriksyon en overpass bridge pour al kot bann fasilite sports ti osi ganny diskite. Enfermye i sorti Beolière in ganny rimann an detansyon lapolis ziska Merkredi prosen. Son detansyon i an koneksyon avek en lensidan ki ti arive Beolière le 20 Zilyet, kot in bles en zonm 43 an. Sa zonm i ankor lopital e son kondisyon in ganny dekri konman stab. Dan en lot lensidan, en garson 21 an ki'n enplike dan en aksidan moter Anse Forbin yer, in admet lopital. E lapolis in osi konfirmen ki sa garson i stab. In en plezir pour prezant ou sa enn bilten nouvel. Mersi pour swiv e bonswar.